El tenue resplandor de las luces doradas bañaba el pequeño bar en una atmósfera íntima. El aroma a madera añeja se mezclaba con el tenue aroma a whisky y café. Un suave murmullo de conversaciones llenaba el aire, pero todas las voces se apagaron en cuanto Beatrice subió al escenario. Llevaba más de un año cantando allí, un lugar que se había convertido en su segundo hogar. El viejo piano estaba en un rincón, intacto durante años, y los taburetes de madera mostraban las marcas del tiempo. No era un lugar glamuroso, pero era suyo. Era donde podía volcar su corazón en melodías sin temor a ser juzgada. Sus dedos rozaron el pie del micrófono mientras inhalaba profundamente. Con la primera nota, la barra pareció encogerse y, durante unos minutos, no existió nada más. Y entonces estaba ella. Beatrice se había fijado en la mujer hacía meses, siempre sentada en la misma mesa junto a la ventana. Su postura serena, con las manos en torno a una copa de vino medio vacía. Julia. Al principio no sabía su nombre, pero tras semanas observándola y preguntándole al camarero por ella, por fin encontró un nombre que asociara a la mujer que permanecía en sus pensamientos mucho después de que terminaran sus actuaciones. Había algo en Julia que la atraía, una intensidad serena, una presencia cautivadora e indescifrable a la vez. Nunca venía con nadie, nunca parecía prestar atención a las conversaciones a su alrededor, pero siempre estaba ahí escuchando. Esta noche no fue diferente. Mientras Beatrice cantaba, dejó que su mirada se posara en esa figura familiar. Los ojos oscuros de Julia estaban fijos en ella, su mirada fija, como si la letra albergara un secreto que solo ellas dos entendían. Beatrice jadeó levemente, pero lo disimuló, convirtiendo el ligero temblor de su voz en una suavidad intencionada. Su canción hablaba del anhelo, de un amor que existía justo fuera de su alcance. No la había elegido para Julia, pero al salir las palabras de sus labios, sintió como si lo hubiera hecho. Cuando se apagó la última nota, un silencio se apoderó de la sala antes de que llegaran suaves aplausos. Beatrice dejó que la tensión de sus hombros se relajara, ofreciendo un pequeño gesto de gratitud antes de bajar del escenario. Debería haber ido directamente a la barra, tomar una copa e intercambiar palabras amables con los clientes habituales. Pero en cambio, sus pies la llevaron hacia Julia. Otra hermosa actuación, la voz de Julia era suave, baja, teñida de algo que Beatrice no pudo descifrar. Gracias, respondió Beatrice, tamborileando ligeramente con los dedos en el borde de una mesa. Siempre estás aquí. Los labios de Julia se curvaron en una leve sonrisa. Me gusta la buena música. Beatrice soltó una risita. ¡Qué alivio! Una pausa. El aire entre ellas se sentía cargado, como el momento previo a una tormenta. La mirada de Julia se posó en el anillo que llevaba en el dedo, un anillo sencillo y elegante. Beatrice lo había notado antes, pero nunca se permitió detenerse en él. Esta noche, sin embargo, se sentía como un muro tácito entre ellas. Beatrice se movió, preparándose para alejarse cuando Julia volvió a hablar. Me caso, dijo, como si leyera los pensamientos de Beatrice. Beatrice tragó saliva, disimulando el nudo que sentía en el estómago. ¡Felicidades! Julia asintió, pero no dio las gracias. Otra pausa. La tensión era diferente ahora, más intensa. Beatrice quería preguntarle por qué siempre estaba allí, por qué la miraba así. Pero en lugar de eso, simplemente dijo, espero que sepa lo afortunado que es. Los ojos de Julia se oscurecieron levemente, algo indescifrable cruzándolos, antes de finalmente hablar. No lo hace, admitió. Y así, Beatrice sintió que el suelo se movía bajo sus pies. Beatrice no supo qué responder. Las palabras de Julia quedaron suspendidas entre ellas, una confesión silenciosa que se sintió más pesada que cualquier otra cosa en el bar en penumbra. No lo hace. Beatrice no estaba segura de qué significaba eso. ¿Era una admisión de infelicidad, de arrepentimiento? ¿O era solo una simple verdad sin un significado más profundo?
No estaba segura de querer saberlo. Pasó un instante de silencio antes de que Julia exhalara suavemente, rompiendo primero el contacto visual. Hizo girar el último sorbo de vino en su copa, mirándolo fijamente como si esperara una respuesta que no llegaba. «Debes pensar que soy horrible», murmuró, con una sonrisa triste tirando de la comisura de sus labios. Beatriz se negó con la cabeza. «No creo nada». Mentía. Pensaba demasiado en cómo Julia siempre la miraba, en cómo nunca hablaba de su prometido, excepto ahora, cuando confesaba algo que no debía haber dicho antes de que Beatriz pudiera contenerse. Se sentó en la silla vacía frente a Julia. El camarero los miró y arqueó una ceja, pero ella lo ignoró. «Julia», por fin, dijo Beatriz en voz baja. «No sueles sentarte con el público». Julia sonrió con suficiencia. «No sueles hablar de tu prometido». Julia soltó una risita silenciosa, negando con la cabeza. Touche, otra pausa. Esta vez, Beatriz se dejó que el silencio se prolongara, observando a Julia con atención. Su rostro era hermoso no solo físicamente, sino también en cómo cambiaba su expresión, en cómo sus ojos se llenaban de peso. «Ella no habló de ti», dijo durante mi canción. «A veces». De repente, Beatriz dijo, Julia se puso rígida, sorprendida por la observación. Beatriz se ladeó la cabeza. «¿Por qué?» Julia tragó saliva, apretando con fuerza el tallo de su copa. «¿Importa?» Beatriz se lo consideró. Quizás no. Quizás solo estaba inventando algo de la nada, o quizás lo era todo. «Algunas canciones me llegan», dijo Julia finalmente. No era toda la verdad, pero Beatriz se lo notó en su voz. Lo dejó pasar y se recostó en su silla. «¿Alguna vez cantas?», preguntó Beatriz. Julia frunció el ceño ante el cambio de tema. «¿Qué?» Beatriz sonrió. «Te sientas aquí noche tras noche escuchando». «¿Pero alguna vez cantas?» Julia soltó una risa silenciosa y negó con la cabeza. «Ya no». «Más». La curiosidad de Beatriz apareció. Julia dudó y luego suspiró. «Solía hacerlo. Hace mucho tiempo». «Canta conmigo entonces», dijo Beatriz suavemente. Los ojos de Julia se abrieron de par en par. «¿Qué? ¿Una canción? Solo por diversión?» Julia negó con la cabeza inmediatamente. «No». «¿Por qué no?» «No canto», se detuvo, con cara de aturdimiento. «No canto en público». «Mientes», repitió Beatriz. «Eso fue diferente». «¿Cómo?», resopló Julia, claramente arrepintiéndose de haberlo admitido, porque era niña, dijo Beatriz con una sonrisa. «Lo tomaré como un posible». La mirada de Julia era penetrante, pero no había rabia tras ella. Beatriz no insistió más. Simplemente sonrió con suficiencia y se puso de pie. «Un día», murmuró, colocando una mano sobre la mesa por un breve instante antes de alejarse. Julia no la detuvo, pero tampoco apartó la vista de Beatriz. Y por primera vez, Beatriz sintió que algo cambiaba, algo que había estado esperando. La noche siguiente, impulsada por una rutina que Beatriz no podía ignorar, Julia seguía volviendo. Siempre se sentaba a la misma mesa, copa de vino en mano, observando cómo Beatriz subía al escenario. Pero ahora, algo era diferente. Las miradas entre ellas se prolongaron un poco más. El espacio se sentía cargado, pesado. Algo que ninguna de las dos se atrevía a nombrar. Beatriz intentó ignorarlo. Al principio, se dijo a sí misma que Julia era solo una clienta más, que sus breves conversaciones no significaban nada. Pero la verdad la oprimía cada vez que veía los ojos oscuros de Julia fijos en ella, escuchando cada nota como si fuera la única persona en la sala. Y tal vez, para Beatriz, lo era. Una noche, después de terminar su set, Beatriz no lo dudó y se dirigió a la mesa de Julia. «Pensé que ya estarías cansado de mí», bromeó, deslizándose en la silla frente a ella,
como si fuera lo más natural del mundo, los labios de Julia se curvaron ligeramente. Quizás me gusta la buena música, Beatrice ladeó la cabeza. Quizás te guste algo más, Julia le sostuvo la mirada, pero no dijo nada. La tensión entre ellas aumentó, una atracción invisible que ninguna reconoció en voz alta. Beatrice dejó que el silencio se alargara antes de volver a hablar. Nunca me dijiste por qué dejaste de cantar. Julia suspiró, removiendo el vino en su copa. Simplemente dejó de ser algo que podía hacer. Beatrice se inclinó ligeramente. No se te olvida cantar, y Julia apretó la mandíbula. Quizás no. Pero puedes olvidar por qué lo hiciste. Beatrice la observó atentamente. ¿Y lo extrañas? Julia dudó antes de asentir finalmente. Beatrice lo asimiló. Entonces, antes de poder reconsiderarlo, extendió la mano por encima de la mesa y rozó la muñeca de Julia con las yemas de los dedos. Fue un roce fugaz, pero le provocó un suave escalofrío en la espalda. Canta conmigo, murmuró Beatrice, repitiendo su desafío de la noche anterior. Los ojos de Julia se abrieron de par en par. ¿Qué? Beatrice se encogió de hombros. Una canción, solo por diversión. Julia negó con la cabeza inmediatamente. No. ¿Por qué no? No canto, se detuvo, con cara de aturdimiento. No canto en público, mientes, repitió Beatrice. Eso fue diferente. Como, resopló Julia, arrepintiéndose claramente de haberlo admitido. Porque era niña. Beatrice sonrió. Lo tomaré como un posible. La mirada de Julia era penetrante, pero no había rabia tras ella. Beatrice no insistió más. Simplemente sonrió con suficiencia y se puso de pie. Un día, murmuró, colocando una mano sobre la mesa por un breve instante antes de alejarse. Julia no la detuvo, pero tampoco apartó la vista de Beatrice. Y por primera vez, Beatrice sintió que algo cambiaba, algo que había estado esperando. La noche siguiente, impulsada por una rutina que Beatrice no podía ignorar, Julia seguía volviendo. Siempre se sentaba a la misma mesa, copa de vino en mano, observando cómo Beatrice subía al escenario. Pero ahora, algo era diferente. Las miradas entre ellas se prolongaron un poco más, la distancia entre ellas se sentía cargada, pesada. Algo que ninguna se atrevía a nombrar. Beatrice intentó ignorarlo. Al principio, se dijo a sí misma que Julia era solo una clienta más, que sus breves conversaciones no significaban nada. Pero la verdad la oprimía cada vez que veía los ojos oscuros de Julia fijos en ella, escuchando cada nota como si fuera la única persona en la sala. Y tal vez, para Beatrice, lo era. Una noche, después de terminar su set, Beatrice no lo dudó y se dirigió a la mesa de Julia. Pensé que ya estarías cansado de mí, bromeó, deslizándose en la silla frente a ella, como si fuera lo más natural del mundo. Los labios de Julia se curvaron ligeramente. Quizás me gusta la buena música. Beatrice ladeó la cabeza. Quizás te guste algo más. Julia le sostuvo la mirada, pero no dijo nada. La tensión entre ellas aumentó, una atracción invisible que ninguna reconoció en voz alta. Beatrice dejó que el silencio se alargara antes de volver a hablar. Nunca me dijiste por qué dejaste de cantar. Julia suspiró, removiendo el vino en su copa. Simplemente dejó de ser algo que podía hacer. Beatrice se inclinó ligeramente. No se te olvida cantar, y Julia apretó la mandíbula. Quizás no. Pero puedes olvidar por qué lo hiciste. Beatrice la observó atentamente. ¿Y lo extrañas? Julia dudó antes de asentir finalmente. Beatrice lo asimiló. Entonces, antes de poder reconsiderarlo, extendió la mano por encima de la mesa y rozó la muñeca de Julia con las yemas de los dedos. Fue un roce fugaz, pero le provocó un suave escalofrío en la espalda. Canta conmigo, murmuró Beatrice, repitiendo su desafío de la noche anterior. Los ojos de Julia se abrieron de par en par. ¿Qué? Beatrice se encogió de hombros. Una canción,
solo por diversión. Julia negó con la cabeza inmediatamente. No. ¿Por qué no? No canto, se detuvo, con cara de aturdimiento. No canto en público, mientes, repitió Beatrice. Eso fue diferente. Como, resopló Julia, arrepintiéndose claramente de haberlo admitido. Porque era niña. Beatrice sonrió. Lo tomaré como un posible. La mirada de Julia era penetrante, pero no había rabia tras ella. Beatrice no insistió más. Simplemente sonrió con suficiencia y se puso de pie. Un día, murmuró, colocando una mano sobre la mesa por un breve instante antes de alejarse. Julia no la detuvo, pero tampoco apartó la vista de Beatrice. Y por primera vez, Beatrice sintió que algo cambiaba, algo que había estado esperando. La noche siguiente, impulsada por una rutina que Beatrice no podía ignorar, Julia seguía volviendo. Siempre se sentaba a la misma mesa, copa de vino en mano, observando cómo Beatrice subía al escenario. Pero ahora, algo era diferente. Las miradas entre ellas se prolongaron un poco más, la distancia entre ellas se sentía cargada, pesada. Algo que ninguna se atrevía a nombrar. Beatrice intentó ignorarlo. Al principio, se dijo a sí misma que Julia era solo una clienta más, que sus breves conversaciones no significaban nada. Pero la verdad la oprimía cada vez que veía los ojos oscuros de Julia fijos en ella, escuchando cada nota como si fuera la única persona en la sala. Y tal vez, para Beatrice, lo era. Una noche, después de terminar su set, Beatrice no lo dudó y se dirigió a la mesa de Julia. Pensé que ya estarías cansado de mí, bromeó, deslizándose en la silla frente a ella, como si fuera lo más natural del mundo. Los labios de Julia se curvaron ligeramente. Quizás me gusta la buena música. Beatrice ladeó la cabeza. Quizás te guste algo más. Julia le sostuvo la mirada, pero no dijo nada. La tensión entre ellas aumentó, una atracción invisible que ninguna reconoció. En voz alta, Beatrice dejó que el silencio se alargara antes de volver a hablar. Nunca me dijiste por qué dejaste de cantar. Julia suspiró, removiendo el vino en su copa. Simplemente dejó de ser algo que podía hacer. Beatrice se inclinó ligeramente. No se te olvida cantar. Y Julia apretó la mandíbula. Quizás no. Pero puedes olvidar por qué lo hiciste. Beatrice la observó atentamente. ¿Y lo extrañas? Julia dudó antes de asentir finalmente. Beatrice lo asimiló. Entonces, antes de poder reconsiderarlo, extendió la mano por encima de la mesa y rozó la muñeca de Julia con las yemas de los dedos. Fue un roce fugaz, pero le provocó un suave escalofrío en la espalda. Canta conmigo, murmuró Beatrice, repitiendo su desafío de la noche anterior. Los ojos de Julia se abrieron de par en par. ¿Qué? Beatrice se encogió de hombros. Una canción, solo por diversión. Julia negó con la cabeza inmediatamente. No. ¿Por qué no? No canto, se detuvo, con cara de aturdimiento. No canto en público, mientes, repitió Beatrice. Eso fue diferente. Como, resopló Julia, arrepintiéndose claramente de haberlo admitido. Porque era niña. Beatrice sonrió. Lo tomaré como un posible. La mirada de Julia era penetrante, pero no había rabia tras ella. Beatrice no insistió más. Simplemente sonrió con suficiencia y se puso de pie. Un día, murmuró, colocando una mano sobre la mesa por un breve instante antes de alejarse. Julia no la detuvo, pero tampoco apartó la vista de Beatrice. Y por primera vez, Beatrice sintió que algo cambiaba, algo que había estado esperando. La noche siguiente, supo que tenía que decir algo. El aire dentro del bar se sentía más cálido de lo habitual, o quizás era solo el pulso de Beatrice, que latía demasiado rápido al subir al escenario. Julia estaba allí, como siempre, pero algo en ella parecía diferente. Quizás era la forma en que observaba a Beatrice, no solo escuchando,
sino esperando algo que ninguna de las dos había dicho en voz alta. Beatriz exhaló, agarrando el micrófono mientras hablaba. La siguiente canción, dudó, mirando fugazmente a Julia, es Doet. Un murmullo de curiosidad recorrió la pequeña multitud, pero Beatrice no rompió el contacto visual con Julia. Canta conmigo, llamó suavemente, con un desafío tejido en su voz. La sala se quedó en silencio. Los dedos de Julia se tensaron alrededor de su vaso, con la respiración entrecortada. Por un segundo largo e insoportable, Beatrice pensó que volvería a decir que no. Entonces, lentamente, tan lentamente que a Beatrice le dolió el corazón, Julia dejó su bebida, echó la silla hacia atrás y se levantó. Un silencio silencioso invadió la barra mientras caminaba hacia el escenario. Beatrice le ofreció la mano. Julia dudó, pero la tomó. Tenía los dedos cálidos. Beatrice la apretó suavemente, guiándola hasta que estuvieron juntas bajo el resplandor de las luces del escenario. «Esto es ridículo», susurró Julia, solo para que Beatrice lo oyera. «Ni siquiera me sé la letra. Entonces yo iré», dijo Beatrice en voz baja. «Solo sígueme». El suave rasgueo de una guitarra llenó el espacio, y la voz de Beatrice, firme y potente, encabezó la primera estrofa. Luego llegó el estribillo, y como si algo ajeno a su control la impulsara, Julia abrió la boca y cantó. Su voz era suave al principio, apenas un susurro, pero ¡y Dios mío!, era hermosa. Terciopelo, suave, llena de emoción, un escalofrío recorrió la espalda de Beatrice. Sintió como si algo encajara. Sus voces se fundieron, creando una melodía que ninguna de las dos había planeado, pero que ambas necesitaban. Beatrice percibía el temblor en la voz de Julia, la vacilación, los nervios, pero también algo más, libertad, y cuando Julia finalmente la miró a los ojos, de verdad, no fue vacilación lo que brilló en ellos. Era algo peligroso, algo real. La canción terminó demasiado pronto, pero el silencio posterior se llenó de algo más pesado que un aplauso. El corazón de Beatrice latía con fuerza mientras estaban tan cerca que podía sentir el aliento de Julia contra su piel. Algo cambió entre ellas en ese instante. Y entonces, antes de que ninguna pudiera pensar, antes de que la duda pudiera asaltarla, Julia hizo algo inesperado. Se inclinó y la besó. Fue suave, vacilante, una pregunta más que una respuesta. Pero Beatrice respondió sin dudarlo. Le devolvió el beso. Por un instante, el resto del mundo dejó de existir. Entonces, la realidad se desplomó. Julia se apartó, demasiado rápido, con los ojos abiertos y algo que se parecía demasiado al miedo. Y así, el momento se esfumó, sin decir palabra, se dio la vuelta y se alejó, dejando a Beatrice sin aliento, confundida y ansiosa por algo que de repente temía no volver a tener nunca más. Beatrice estaba sentada en la barra, con los dedos aferrados a una copa que no había tocado en minutos. El sabor de los labios de Julia aún persistía, pero la calidez del beso había sido reemplazada por un dolor sordo en el pecho. Repasó el momento una y otra vez, como los labios de Julia temblaron contra los suyos, como se le cortó la respiración justo antes de apartarse, como se le abrieron los ojos de par en par, no por pasión, sino por miedo. Y entonces echó a correr. Beatrice no la había seguido. ¿Qué iba a decir siquiera? Julia estaba comprometida y ahora se había ido. El ruido del bar se sentía distante, difuminado por la tormenta en su mente. Aún podía oír el silencio profundo tras el beso, aún sentía el peso de lo sucedido oprimiendo sus costillas, suspiró y dio un sorbo lento a su bebida. Se fue rápidamente. El camarero murmuró algo, limpiando el mostrador a su lado. Beatriz, dijo suavemente. Ella lo miró fijamente. No estoy de humor, Leo sonrió con suficiencia. No dije que lo fueras. Puso los ojos en blanco, pero Leo no se equivocaba. Julia había salido corriendo como si escapara de algo peligroso, y quizá así fuera.
Beatrice quería enfadarse, pero solo sentía un dolor lento y persistente. Lo peor. No le sorprendió. Claro que Julia tenía miedo. Claro que había huido. Porque si se quedaba, si se permitía sentir lo que Beatrice ya sentía, ya no podría ignorarlo. Beatrice se pasó una mano por el pelo y exhaló bruscamente. Tenía que olvidarlo. Tenía que olvidarla. Pero cuando subió al escenario para su siguiente actuación, su voz la traicionó. Cantó como si se estuviera desmoronando, y tal vez, en cierto modo, así era. Julia no regresó la noche siguiente, ni la siguiente. Beatrice se dijo a sí misma que no le importaba. Se entregó por completo a sus actuaciones, fingiendo no notar la mesa vacía junto a la ventana, fingiendo que la ausencia de ojos oscuros observándola desde el otro lado de la sala no le parecía una nota faltante en una melodía que antes sonaba perfecta. Sabía que debía seguir adelante. Julia había tomado su decisión, ¿no? Pero entonces, casi una semana después, Beatrice entró en el bar y se quedó paralizada porque allí estaba. Sentada en la misma mesa, mirándola con una expresión que Beatrice no podía interpretar. El mismo anhelo, la misma vacilación y algo nuevo, algo frágil y desesperado. El pulso de Beatrice se aceleraba. Sus pies se movían antes que su mente podría detenerlos. Se sentó frente a Julia sin decir palabra. Durante un largo instante, ninguna de las dos habló. Entonces Julia susurró, «Lo siento». Beatrice tragó saliva con dificultad. ¿Por qué? Julia se retorció las manos en su regazo. Por correr. Por dejar de respirar profundamente. Por besarte cuando no debía. Algo punzante se le clavó en el pecho. ¿Así que te arrepientes? Su voz era plana, ilegible. Julia se estremeció. Dudó, y esa vacilación lo fue todo. Beatrice exhaló lentamente, obligándose a mantener la calma. Te vas a casar, Julia, punto. Lo sé, la voz de Julia era apenas un susurro. Beatrice apretó la mandíbula. Entonces, ¿por qué estás aquí? Julia finalmente la miró. La miró de verdad. Beatrice supo la respuesta incluso antes de que Julia la dijera. Porque no sé si podré seguir adelante, y así, el suelo volvió a temblar bajo sus pies. Beatrice exhaló con fuerza, reclinándose en su silla mientras las palabras de Julia se asentaban entre ellas. Porque no sé si podré seguir adelante. La confesión no debería haber significado nada. No debería haber importado. Pero sí. Beatrice se pasó la lengua por los dientes, obligándose a mantener la calma, a no albergar esperanzas, porque la esperanza era peligrosa. Julia, empezó con voz cautelosa y pausada. ¿Te casas en qué? ¿Unas semanas? Julia hizo una mueca, mirándose las manos. Menos de 2. Beatrice se burló, frotándose la cara con una mano. Dios mío. Julia no respondió. En cambio, miró fijamente la mesa, acariciando el borde de su copa de vino con los dedos. Beatrice la observó, la tensión de sus hombros, la forma en que se mordía el labio inferior. No era una mujer enamorada. Era una mujer atrapada. Y Beatrice no sabía qué hacer con eso, quería ser egoísta. Quería agarrar a Julia por los hombros y decirle que se quedara, decirle que no tenía por qué pasar por algo que la hacía miserable. Pero ¿y si estaba equivocada? ¿Y si solo se había acobardado? Beatrice ya lo había visto antes, gente entrando en pánico antes de una boda, cuestionándolo todo, solo para seguir adelante de todos modos. Y si eso sucedía, si Julia lo elegía al final, Beatrice se quedaría sola otra vez. Se inclinó hacia adelante, con la voz más baja. ¿Estás oyéndome? Por mí. Julia se quedó sin aliento. No respondió de inmediato, y ese silencio lo reveló todo a Beatrice. Un dolor lento y silencioso se extendió por el pecho de Beatrice.
Necesitaba oírlo. Necesitaba oír a Julia decirlo. No lo sé, susurró Julia. Beatrice apretó la mandíbula. Eso no fue suficiente. No lo sabes, repitió ella. ¿Qué significa eso? Julia suspiró, negando con la cabeza. Significa que no sé lo que hago, Beatrice, ya no sé qué hacer. Beatrice exhaló por la nariz, intentando tranquilizarse. Podía con muchas cosas, pero ser el error de alguien, no. Ella se negó. Bésame, le recordó, con voz más suave. Huiste, y ahora estás aquí, diciéndome que no sabes qué es lo correcto. Se inclinó ligeramente. Su voz se tornó peligrosa, cruda. Entonces dime, ¿qué es lo que te hace sentir bien? Julia se tensó y sus ojos se posaron en los labios de Beatrice por un segundo antes de apartar rápidamente la mirada. Beatrice sintió que se le aceleraba el pulso. Debería alejarse. Debería protegerse. Pero no podía, no cuando Julia estaba sentada frente a ella, con aspecto de desmoronarse. No cuando Beatrice también la deseaba. Con muchísimas ganas, Julia finalmente levantó la vista. Sus ojos estaban oscuros por algo que Beatrice no podía identificar. No sé si podré alejarme de ti, admitió. Una confesión envuelta en arrepentimiento y añoranza. Beatrice sintió que se ahogaba en ella. Tragó saliva con dificultad. Entonces no lo hagas. A Julia se le cortó la respiración. Por un instante, solo un instante, Beatrice pensó que la alcanzaría. Pero entonces vibró el teléfono de Julia. Se estremeció y miró la pantalla. Beatrice no tuvo que preguntar para saber quién era. La realidad la golpeó. Julia tragó saliva y se puso de pie bruscamente. Tengo que irme. Beatrice solo asintió, aunque todo en su interior le gritaba que se detuviera. Pero no lo haría, porque esta no era su decisión. Era la de Julia. Y Beatrice no tenía ni idea de si, al final, Julia sería la elegida. El bar se sentía más vacío sin ella. Beatrice se había dicho a sí misma que no le importaría, que no esperaría a que Julia volviera a aparecer, pero cada vez que subía al escenario, cada vez que observaba las mesas tenuemente iluminadas, su ausencia la golpeaba como una nota faltante en una canción que ya no sonaba bien. Habían pasado días, días de silencio, días de fingir que no revisaba la puerta cada vez que se abría, días de obligarse a cantar sin imaginar a Julia sentada allí, con los ojos fijos en ella, aferrándose a cada letra como si significara algo más, pero esta noche era peor. Porque mañana, Julia se casaba. Beatrice se odiaba por saber la fecha exacta, odiaba que fuera lo único en lo que podía pensar. Ella estaba sentada en la barra, sin tocar su bebida, y el peso en su pecho se hacía más pesado a cada segundo. Leo, el camarero, suspiró mientras se apoyaba en el mostrador. Tienes una pinta horrible. Beatrice lo fulminó con la mirada. Gracias. Leo sonrió con suficiencia. ¿Vas a cantar esta noche? Beatrice exhaló, haciendo girar el vaso entre sus manos. ¿Importa? Leo se encogió de hombros. A ellos les importa. Señaló con la cabeza el escenario, donde ya se habían reunido algunos clientes habituales. Esperándola, Beatrice dudó, pero se obligó a levantarse. De acuerdo. Cantaré. Cantaría como si Julia no la rondara, como si el mañana no existiera, como si no se hubiera pasado la semana pasada repitiendo las palabras de Julia una y otra vez. No sé si podré alejarme de ti, resonaron en su mente las palabras de Julia. Pero lo había logrado, y Beatrice tuvo que vivir con ello. Subió al escenario, ajustando el micrófono con manos firmes, aunque sentía que el pecho se le hundía. Esta noche es diferente, dijo en voz baja. Ten paciencia. El bar se quedó en silencio. Entonces Beatrice empezó a cantar. No era una de sus canciones habituales. Era cruda, lenta, dolorosa, una canción sobre el amor que se te escapa,
sobre desear algo a lo que nunca podrías aferrarte, se permitió sentir cada palabra. Se permitió romperse un poco. Porque esta noche, no le importaba quién la viera, y entonces la vio parada en la puerta, con el corazón latiendo con fuerza y los ojos fijos en ella como si tuviera miedo de parpadear. Julia. A Beatrice se le cortó la respiración, pero no dejó de cantar. No podía. No cuando Julia la miraba así, no cuando todo lo que habían dejado sin decir pendía entre ellas, afilado como una cuchilla, no supo cuánto tiempo cantó después de eso. Ni siquiera supo si terminó la canción, porque antes de que pudiera procesarlo, Julia caminaba hacia ella, directa al escenario. Directa hacia ella, Beatrice apenas tuvo tiempo de reaccionar cuando Julia le agarró la mano con fuerza. Estoy desesperada, necesito hablar contigo, susurró, el pulso de Beatrice se aceleró. Sentía un nudo en la garganta. Julia negó con la cabeza, apretándola con más fuerza. Por favor. Estaba sin aliento, brillando con algo que Beatrice aún no entendía, pero no importaba. Porque ella estaba allí, y algo le decía a Beatrice que lo que sucediera a continuación lo cambiaría todo. Siguió a Julia afuera, con el corazón latiendo con fuerza en sus oídos. El aire de la noche era fresco contra su piel, pero por dentro, ardía. Julia le soltó la mano en cuanto pisaron la acera, pasándose una mano temblorosa por el pelo. Se veía diferente esa noche, no en su forma de vestir, ni en su rostro, sino en sus ojos. Había algo imprudente, algo desesperado. Beatrice tragó saliva y se cruzó de brazos. De acuerdo, dijo con voz firme. Hablan. Julia dudó, respirando hondo antes de hablar. No puedo hacerlo. A Beatrice se le encogió el pecho. Había imaginado esas palabras, las deseaba, las temía. Pero oír a Julia decirlas, le hacía sentir como si estuviera al borde de algo peligroso. Beatrice exhaló lentamente. ¿Qué estás diciendo? Las manos de Julia temblaban a sus costados. No puedo casarme con él. Beatrice escrutó su rostro, intentando leer entre las grietas. ¿Por mi culpa?, preguntó. Julia se estremeció y apartó la mirada. Por mi culpa, admitió. Porque he pasado meses fingiendo que no sé la verdad. Y la sé. La sé desde hace mucho tiempo. El pulso de Beatrice latía con fuerza. Pero se obligó a quedarse quieta, a no reaccionar demasiado rápido. Entonces dilo. A Julia se le cortó la respiración. Beatrice esperó. Dilo, repitió. Finalmente Julia la miró y cuando habló, su voz tembló. Te amo. El mundo pareció tambalearse. Los pulmones de Beatrice olvidaron cómo funcionar. Había deseado esto. Lo había imaginado. Pero ahora que estaba sucediendo, se sentía aterrador. Porque si Julia realmente lo decía en serio, si realmente le estaba eligiendo, entonces esto no era solo un momento. Esto era todo. Beatrice exhaló bruscamente y se acercó. Entonces, ¿por qué pareces tan asustada? Julia soltó una risa entrecortada, casi rota. Porque no sé cómo hacer esto. A Beatrice le dolía el corazón. Extendió la mano y sus dedos rozaron la muñeca de Julia, suaves, vacilantes. Entonces vamos a averiguarlo, murmuró. Julia se quedó quieta. El espacio entre ellas se sentía más fino, más frágil. Entonces, lenta y cuidadosamente, Julia se inclinó. El beso fue más suave esta vez, sin vacilación ni pánico, solo aceptación. Cuando se separaron, Julia sonreía. Una sonrisa auténtica. De esas que le llegaban a los ojos. No sé qué pasará después, susurró. Beatrice entrelazó sus dedos. Entonces, averiguémoslo, y así, sin más, Julia la eligió a ella, los eligió a ellos y, esta vez, no huyó. Julia nunca se había sentido tan ligera y tan aterrorizada a la vez. En el momento en que los dedos de Beatrice se entrelazaron con los suyos, fue como si todo lo que había estado conteniendo finalmente volviera a su lugar. Había tomado su decisión.
Y ahora, ya no había vuelta atrás. El peso de lo que había hecho, abandonar su propia boda, aún la atormentaba. Pero por primera vez en meses, pudo respirar. El pulgar de Beatrice rozó el dorso de su mano, asentándola. Así que bromeó, con un tono juguetón en la voz: acabas de cancelar tu boda por mí. ¿Cómo te sientes? Julia soltó una risa entrecortada, sacudiendo la cabeza. Como si fuera a vomitar, Beatrice rió entre dientes. No es precisamente la respuesta romántica que esperaba, Julia exhaló, finalmente mirándola a los ojos. Pregúntamelo de nuevo en una semana. Beatrice ladeó la cabeza, observándola. ¿Por qué una semana? Julia se mordió el labio, pensando. Porque para entonces, habré lidiado con mi familia, mi ex, el desastre que acabo de hacer de mi vida. Y entonces, cuando estemos solos, sabré exactamente cómo me siento. Beatrice asintió con una expresión cálida y comprensiva. De acuerdo. Puedo esperar. Julia le apretó la mano, agradecida. Empezaron a caminar, sin saber muy bien a dónde iban, solo que no querían soltarse. La ciudad se sentía diferente esa noche. O tal vez ella era diferente. Había pasado tanto tiempo intentando convencerse de que era feliz, de que casarse con un hombre al que no amaba era lo correcto. Pero lo correcto no debería sentirse como una asfixia. Estar aquí con Beatrice, sentir el calor de su piel, escuchar los latidos de su corazón tan cerca, era como respirar por primera vez. Terminaron de vuelta en el apartamento de Beatrice. El aire entre ellos aún estaba cargado de algo no dicho. Julia dudó en la puerta. Debería irme a casa, murmuró. Beatrice la miró a los ojos. ¿Quieres? A Julia le latía con fuerza el pulso. No. No quería quedarse, pero quedarse era peligroso, eso era real. Tragó saliva con dificultad, negando con la cabeza. No lo sé. Beatrice dejó escapar un suave suspiro y se acercó. Entonces quédate. No porque sientas la obligación, sino porque quieres. Julia cerró los ojos un momento, escuchando los latidos de su corazón. Había pasado gran parte de su vida haciendo lo que se esperaba de ella. Quizás, solo por esta vez, podría hacer lo que quisiera. Cuando abrió los ojos, Beatrice seguía observándola, paciente y firme. Julia tomó una decisión. Dio un paso adelante, acortando la distancia entre ellas. Su mano tembló ligeramente al tocar el rostro de Beatrice. Esta vez, al besarla, no dudó. No fue apresurado. Fue real. Y esta vez, no la soltó. La luz de la mañana se filtraba por la ventana, proyectando un tono dorado sobre la habitación. Julia se movió, parpadeando ante la claridad. Su mente se acostumbró lentamente a la realidad. No estaba en su apartamento. No se despertaba para un día en el que se suponía que sería una novia. Estaba aquí, con Beatrice. La comprensión la invadió como una cálida ola, una verdad serena e innegable. Ella había elegido esto. La había elegido a ella. Y no se arrepentía. Una suave melodía llegaba desde la otra habitación. Julia se incorporó, pasándose una mano por el pelo antes de salir de la cama. Siguió el sonido y se detuvo al llegar a la puerta. Beatrice estaba sentada junto a la ventana, con la guitarra en la mano, rasgueando una suave melodía. Sus oscuros rizos le caían sobre los hombros, con la expresión absorta en sus pensamientos. A Julia se le encogió el pecho. Esta mujer. Esta voz. Este latido. Beatrice levantó la vista y captó su mirada. Una lenta sonrisa se dibujó en sus labios. Buenos días. Julia se apoyó en el marco de la puerta, con los brazos cruzados. ¿Te levantaste temprano? Beatrice sonrió con sorna. Los músicos no tienen un horario fijo. Julia rió entre dientes, acercándose. ¿A qué estás jugando? Beatrice se encogió de hombros, moviendo los dedos sobre las cuerdas con naturalidad. Algo nuevo.
Aún no he entendido la letra. Julia dudó un momento y se sentó a su lado en el pequeño sofá. Toca para mí. Beatrice la observó un instante y luego asintió. La melodía era suave y cálida, como la luz del sol a través de una ventana entreabierta. Julia cerró los ojos, dejando que las notas se asentaran en su piel. Y entonces Beatrice empezó a cantar. Su voz era suave, íntima, entrelazando palabras como un secreto susurrado. Pensé que sabía lo que era el amor, hasta que lo vi en tus ojos. A Julia se le cortó la respiración. La canción no estaba terminada, pero no hacía falta. Ya sabía de qué trataba, tomó la mano de Beatrice y entrelazó sus dedos. Quiero oír el resto cuando termine. Beatrice le apretó la mano. Tomará tiempo, Julia sonrió. Nosotros también. Beatrice ladeó la cabeza, observándola. ¿Estás segura? Julia asintió. Nunca he estado más segura de nada. Beatrice exhaló aliviada, suavizando sus facciones. Bien. Se inclinó y depositó un beso lento y prolongado en los labios de Julia. Sin vacilación, sin miedo, solo ellas. Un comienzo. Una canción aún por escribir.